Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan nga Armida a dinan inlanad ti addressna. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, Armida lattan ti awagmo kaniak. Ket dayta met la koma ti ipanaganmo kaniak iti daytoy a pakasaritaak. Diakon inlanad ti addressko tapno maprotektarak met ti bagik, kasta metten dagiti mairaman iti innak isalaysay." Bueno, papagayam, intay denggen ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ni pagayam nga Armida ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Oh, Armida! Apay a nakamisuotka manen? Adda parikutmo? Kasano? Uray awan basolko, nasermonanak manen ken ni manager. Ay na, dika kadi pay la nairuam iti kasdiay nga ugali ni manager? Ay, diak man ammo. Ammok met a naasigud ti ugali ni manager. Ngem apay a masairak latta? Masairka gapu ta dika makabales. Ngamin, manager daydiay. Ngem no padatayo laeng nga empleado, ay na, sigurado a dimo palabsen. Sika met, ti la ibagbagam. Talaga met ngamin. Ay na, kabisadokan, Armida. Ammok ti kabaelam nga aramiden. Isu ngarud nga adu kadagiti padata nga empleado ti mabuteng kenka. Talaga, a. Diak itulok a siak ketdin ti padpadasen dagita padata nga empleado. Saandak a kabaelan. Manang, naimbag ta addakan. Oh, apay, Bong? Ni Mama, madi manen ti riknana. Ania? Amangan met no nagbannog manen. Maiparit kenkuana ti agbannog gapu iti sakitna. Damdamagek ngarud no ania ti napasamak. Ta apay a madi manen ti riknana. Ngem dina met kayat nga ibaga kaniak. Ket, ayanna ngay? Adda idiay siledna, Manang. O sige, siakon ti makaammo. Ammuak no kumusta ti riknana. Apay ngata nga awan pay ni Armida? Apay a damdamagem, ha, Carlo? Ah? Kua. Awan met ketdi, Jana. Saanak la nairuam a maladaw a sumsumrek ditoy. Kanayon ngamin a masapa. Ay na, saan a sumrek ni Armida ita. Ipa-check up na kano ti inana. Ta kimmarunsa manen ti sakitna. Ha? Kasta gayam. Ngem, agurayka man, Carlo. Talaga nga agatapak kenka ket. Aggustoka ken ni Armida a gayyemko, ania? Ay na, dikan aglibak. Hustoak, saan kadi? Agayatka iti gayyemko. Sige, Jana, ah. Adu pay ti nasken nga aramidek a trabaho. O, Mama, sapay la koma ta ipangagyo diay bilin ti doktor, ah? Saan a rumbeng nga agbannogkayo. Maiparit met laeng ti agpuyat tapno saan a ngumato ti blood pressure-yo. Wen, Armida, laglagipek a kanayon dayta. Masapul a kanayon nga ipalagipko kadakayo, ta subegkayo no dadduma. Saan met, anakko. Nairana laeng siguro. Huston, Mama. Saankayon nga agsao. Ta amangan no ngumato manen ti blood pressure-yo. Sika ketdi met, anakko. Dinak pagdanagan kunak la ngaruden. Mama, saan a mabalin a diak agdanag maipapan iti kasasaadyo. O ala, mabiit laeng ha, ta isaganak ti kanenyo. Iti kasta, makatumarkayon iti agas. Adu ti saan a nairingpas a trabahom gapu iti panag-emergency leave-mo. Masapul a mairingpasmo amin dagidiay ita nga aldaw. Madam. Sangkaibilinko met. No ag-emergency leave kayo, siguraduenyo a kabigatanna, iringpasyo ti trabaho a saanyo a naileppas. Ngem ania ti inaramidmo, Armida? Tallon nga aldaw ti napalabas manipud nag-emergency leave ka. Ngem saan pay a nalpas dagiti trabahom. I'm sorry, madam. Saanen a maulit. Rumbeng laeng. Ta no maulit pay daytoy a napasamak, mapilitanak a mangyulog iti memo para kenka. Pangaasiyo, madam. Saandak koma a memoan. Aramidek ita met laeng dagiti diak nairingpas a trabaho. It will be done, madam. Ay na, masapul ngarud nga ag-overtime ka, Armida. Kapilitan, Jana. Ay, ania ket ngaminen diay manager tayo? Awan konsiderasionna. Next week pay met ti deadline dagiti ipalpaleppasna kaniak. Ammom metten daydiay. Tigre. Sa ket adda puli daydiay nga alimatek. Isu a napigsa kadagiti big boss. Kasano ngarud? Umunaakton no panagaawid, ha? Saanta a makapagkuyog. Ta ag-overtime ka met. Kapilitan a. Iringpasko ti trabahok. Ta no diak maaramid, sigurado a sabali manen a sermon ti mangngegko inton bigat. Nasipngetan. Ngem saan a bale. Bassit laengen daytoy. Intimplaanka iti kape, Armida. Ah? Ay, Carlo, apay nga addaka pay la ditoy? Ha? Adda ngamin imparingpas kaniak ni Madam. Ini-overtime ko. Nakitak nga addaka pay laeng ditoy. Isu nga intimplaanka iti kape. Adtoy, oh. Idisom latta ditan. Okay. Sige. Agsubliakon idiay ayan ti ar-aramidek. Kunak la no agmaymaysaakon ditoy building mi. Ngem adda pay gayam kaduak. Ay, sabagay, husto met, tapno diak ket madanagan. Ngem diak inumen ti intedna a kape. Narigatan. Amangan no linaokanna ketdi iti gayuma. Bong, dimo liplipatan a pagtumaren ni Mama, ha? Amangan no dayta man la cellphone-mon ti as-asikasuem nga agmalmalem. Saan met a, Manang. Sumrekka kadin idiay office-yo? Nagsapa pay a. Masapul ngamin nga isaganak dagiti in-overtime ko idi rabii, tapno dinak manen sermonan diay manager mi. Kasta kadi, Manang? O, diay bilinko kenka, a. Asikasuem ni Mama. Wen, Manang. Dika agdanag. O, ala ngaruden. Patuloyekon, adingko. Kunakto met a masapaka. Isu a nasapaak met a simrek. Masapul ngamin nga i-photocopy dagiti dadduma a kopia ti in-overtime ko para iti files ni Madam. Naimbag man, ta agkuri daytoy Xerox machine tayo. Agluko-luko daytoy ket. Kasta aya. Ay, isun sa a nagbuntog. Masikuranak ngarud. Good morning. Oy, good morning, Carlo. Nasapaka met a. Ah, wen, Jana. Adda ngamin nasken nga aramidek. Ay, ala! Apay! Ania't napasamak? Dayta Xerox machine. Nagmalfunction manen. Nagmalas metten. Sigurado, malaksid a masermonanak, ipabaklay pay kaniak ni Madam ti gastos iti naperdi a Xerox machine. Uy, agulimakka lattan. Dimo laengen aklonen a. Kasano koma a diak aklonen ngay? Naimbag koma no data laeng ti makaammo. Ngem adda daydiay a Carlo. Ay na, makapasuron a talaga. Agulimekkan. Adda itan ni Madam. Asino kadakayo ti naudi a nagaramat iti Xerox machine? Saan a siak. Diak ammo, ma'am. Jana, madanaganak. Siak, madam. Siak ti naudi a nangusar iti Xerox machine. Ala, agsaritata iti opisina, Carlo. Ay. Dakayo, agsublikayon kadagiti trabahoyo. Yes, ma'am. Wen, madam. Armida, insalakannaka ni Carlo. Wen ngarud. Ngem, apay nga inaramidna ti kasdiay? Loka! Masdaawka pay laeng? Simple laeng dayta, ania? Agayat kenka ni Carlo. Hoy, dika man agsao iti kasta, Diana. Ania nga agayat nga ibagbagam? Ay, diak kayat ti kasta a rabakmo, a. Carlo. Armida. Sika met gayam, apay? Hoy, Carlo, ha? Saan a gapu ta inaklonmo ti napasamak ket pagarupemon a makisinnengadak kenka. Ah? Diak kiniddaw kenka nga aramidem ti kasdiay. Isu a no mangnamnamaka nga agbalinka nga espesial kaniak gapu iti inaramidmo, agpatinggaka laengen iti mangnamnama lattan. Ta diakto makisinnengad kenka. Tandaanam dayta. Ay, anian ti kastoy? Kunak a masapaak a sumrek ita, ngem naladawak ketdin. Sapay adu manen ti masapul nga iringpasko. Adda itan ti table ko. Adda sabong ditoy table ko. Asino ngata ti nangted kadagitoy a sabong? Ha? Ni Diana. Isensenyasna ni Carlo. Ti awanan bain a Carlo. Payman. Ti ammo siguro dayta a Carlo, ket magustuak ti panangtedna kaniak iti sabong. Saanak a cheap ania. Hoy, Carlo! Good morning, Armida. Diak kasapulan daytoy a sabong. Isu nga isublik kenka. Ha? Ket kas iti imbagakon, saanak a makisinninged kenka. Ammom, Armida, saanen a husto ti ar-aramidem. OA ka unayen. Oh, apay manen? Saan a rumbeng ti kasdiay a tratom ken ni Carlo ania? Nakasingsingpet diay tao. Nataer. Ken, ammok a talaga nga agayat kenka. Mabalin kadi, Diana? Sardenganta a pagsarsaritaan ti maipapan iti daydiay a lalaki. Diak ammo kenka. Kasla dimo met gamin kayat. Mabiit lang. Adda awag ni adingko. Hello, Bong. Manang, addaak ditoy ospital. Intarayko ditoy ni Mama, ta saan a makaanges. Ania? O sige, umayak a dagus dita ospital. Umayakon. Bong, adingko, kumusta ni Mama? Manang Armida, awanen ni Mama. Saan a naispal dagiti doktor ni Mama. Awanen ti inata. Armida, makipagriknaak. Agyamanak, Diana. Armida, kitaem a. Dimo baybay-an ti bagim. Dika kano metten mangmangan ken matmaturog. Amangan no ania ti mapasamak kenka. Nakaammoam. Ni Carlo. Alla, apay, dimo ammo? Manipud idi damo a rabii iti lamay, agingga ita a last night, adda ditoy ni Carlo. Ket dagiti trabahom idiay opisina, isu ti nangallukoy kadakami a pagtitinnulonganmi nga iringpas. Armida. Data laengen ti adda ditoy sango ti tanem ti inam. Itay pay nga addaka ditoy nga agsangsangit. Diak maaklon nga awanen ni Mama. Amintayo, dumteng iti kasta. Masapul nga aklonentayo. Gapu ta dayta ti naituding. Agawidtayon. Itulodka ken ni Bong nga adingmo. Addan idiay kotse. Kayatmo a sawen, inur-uraynakami? Wen, Armida. Saankayo a mabalin a baybay-an. Nangruna kenka. Ammok a kasapulam ita ti mangandingay kenka. Kadakayo nga agkabsat, Ket addaak ditoy. Saankayo a baybay-an, Armida. Daydin ti nangrugian ti panagsinningedmi ken ni Carlo a nagtinnag iti relasion agingga iti panagkallaysami, Mr. Lonely. Agingga ita nga addan annakmi, saan a pulos a nagbaliw ti kinadungngo ti asawak. Ket ammok nga agingga't sibibiagkami, siak laeng ti ayatenna iti laksid ti kinagubsang ti tratok kenkuana idi. Daytoy ti pakasaritaak toy pagayammo, Armida. Pagayam nga Armida, agyamankami iti panangibinglaymo iti padasmo. Kunada ngaruden nga iti ayat, mapasamak dagiti saan a namnamaen, kas iti napasamak kenka. A ti gayam tao a pinabpabainam, ti tao a dimo inkaskaso ken linikliklikam, ket isu gayam ti agbalin a katakunaynaymo iti tungpal biag. Nagasatka, pagayamko. Isu a rumbeng laeng a subalitam met iti nasayaat ti panagayat kenka ti asawam. Ti ragsakyo nga agnanayon kas maysa a pamilia ti dawatko iti Namarsua. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam a nagpailinged iti nagan nga Armida a dinan inlanad ti addressna. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Ferdinand Feria, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.